Mi oedd gêm agoriadol y tymor I fyny yma hefyd nôl y mis Medi a'r Seintiau Newydd yn fuddigol ar y penwythnos yn ôl gol I ddim. Ond y bêl yn dod ar ergyd. Ergyd gynta'r gêm yn disgyn I Gaerdydd a honna'n taro'r trawst. Honna yn isel at y postyn cynta. Ddim yn disgyn y garedig, mae yna ergyd I mewn. Shannon Evans yn mynd â Caerdydd ar y blaen yn gynnar yma yng Nghrwys Oswallt. Y gic gornel na yn isel I mewn i'r canol a'r bêl yn disgyn I Shannon Evans. Gic gornel i'r canol, mae'n mynd I fewn. Oddi ar Madison Perrott. Dyna ail gol gyngradd Madison Perrott. Ac mae Caerdydd 2-0 yn barod a Nina wedi chwarae 8 munud yma ar neuadd y parc. Madison Lloyd ar garlam I lawr y dde mewn i'r cwrs cosbi. Gwaith gwych gan Madison Lloyd. Mae'n troi at Lily Billingham. Ac ar ôl 15 munud yn unig yma, mae Caerdydd wedi mynd ymhellach ar y blaen. Gwaith gwych gan Madison Lloyd I lawr yr asgell dde a'r croesiad yn cyrraedd Lily Billingham yn y canol. Lily Billingham yn casglu, yn gweld rhediad Mackenzie Olden. Mackenzie Olden wedi torri tua'r canol. Mackenzie Olden yn taro'r postyn. Fel am gyfla I Mackenzie Olden. Madison Lloyd yn gweld Mackenzie Olden. Mi oedd angen I Orla Howard ddod allan. Mi fethodd I fo. Mi gafodd Olden gyfle, ond chwarae teg I Mia Davies yn fod yn yr union fan I atal honna rhag fynd I gefn y rwyd. Mackenzie Olden, torri tua'r canol. Madison Lloyd sydd yno! A dyna'r bedwaredd I Gaerdydd. Madison Lloyd. Mi sgoriodd I 2 yn erbyn y Seintiau yn y tlws yn ôl y mis Ionawr. A hi sy'n cael y bedwaredd yma ar ôl bron I chwarter awr yn yr ail hanner. Fion Price dros y gic rydd. Fion Price wedi mynd I hyn ag am arbediad campus gan Orla Howard. Gol geidwad ifanc y Seintiau Newydd yn cychwyn yn y gyngrair am y tro cyntaf heddiw. Seintiau sicr wedi bod yn fwy ymysodol yn yr ail hanner. Bêl yna. Cyrraedd Caitlin Chapman sy'n troi mewn i'r cwrs Cosby. Caitlin Chapman! Drwy goesa Cerin Chamberlain. Ac mae Caitlin Chapman, prif sgoriwr y Seintiau y tymor yma, wedi tynnu yn ôl i'r tîm cartra. Billingham gweld Cyrnoch yn y cwrt Cosby. Lisa Owen yn dod I fyny I gynorthwyo mewn yn y cwrt Cosby. Yr ergyd gan yr eilydd Michaela Cook yn gofyn am arbediad arall gan Orla Howard. Mi fydd ein gic gornel i'r adar gleision. Fion Price dros y gic rydd. Sy ar canol. Shannon Evans! Dyna'i hael hi heddiw ar 5 i'r adar gleision. Y gic rydd yn hyfryd gan Fion Price. A Shannon Evans yn y fan ar lle I benio Caerdydd ymhellach ar y blaen.